Pangki ada berita. Berita apa? Dini buin cang ngorang cewek-cewek kere onyang. Apa malan kéto? Cewek-cewek jani, yén sing ci negakin montor Mék, Vespa, Mék, cici, jak sing nyak ci. Mati nih to dane, Yan. Aduh. Kayaknya engkén ci cewek. Buin cang kan lah montor Mék. To kesilih cangé. Eh, saja apa ci kéto? Men ci engkén ci ngalih cewek kayang ni? Beli cang motor. Motor apa beli ci, motor Vespa? Sing motor Vespa. Timpalin di motor Vespa. Apa to? Sofa.